Aman dikkat! Öksürürken kaburgalarınızı kırmış olabilirsiniz. Basit bir öksürük diyerek geçmeyin. Ani başlayan ve geçmeyen göğüs ağrılarınız kaburga kırıklarının habercisi olabilir. Günümüzde özellikle gençlerde öksürüğe bağlı kaburga kırıkları artıyor. Astım hastaları ve stres altında yaşayan kadınlarda ise bu durum daha sık görülüyor. Çoğu zaman yalnızca tomografi ile saptanabilen bu kırıklar genellikle göğüs ağrısı sanılarak gözden kaçıyor. Peki neden oluyor? Hareketsizlik, güneşten uzak bir yaşam ve sigara kullanımı kemikleri zayıflatıyor ve kırılma riskini artırıyor. Göğüs cerrahisi uzmanı Profesör Doktor Güven Sadi Sunam, kemik ve bağ dokusunu güçlendirmek için kemik suyu, kelle paça çorbası gibi besinlerin destekleyici olabileceğini ancak tek başına yeterli olmadığını söylüyor. Gençleri de dengeli beslenmeleri, düzenli hareket etmeleri, güneşten faydalanmaları ve sigaradan uzak durmaları hakkında uyarıyor. Farkındalık için bu videoyu sevdiklerinizle paylaşın ve daha fazlası için Hürriyet'i takip etmeye devam edin.